Waspada peringatan dini BMKG, hujan lebat 6 hingga 7 November 2025. Ini wilayah yang perlu waspada cuaca ekstrim. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, kembali mengeluarkan peringatan dini cuaca ekstrim untuk 6 dan 7 November 2025. Berdasarkan perakiraan cuaca BMKG, sejumlah wilayah di Indonesia diprediksi mengalami hujan dengan intensitas sedang hingga sangat lebat, bahkan disertai potensi angin kencang. Oleh sebab itu, masyarakat, terutama yang berada di wilayah terdampak, guna mengantisipasi risiko bencana hidrometeorologi seperti banjir, tanah longsor, dan genangan. Selain hujan lebat, peringatan angin kencang juga dikeluarkan. Masyarakat diimbau untuk tetap waspada dan rutin memantau informasi cuaca dari kanal resmi BMKG. Berikut peringatan dini hujan dari BMKG untuk tanggal 6 dan 7 November 2025 berdasarkan level peringatan dan wilayah terdampak. Peringatan dini 6 November 2025. Level, waspada, hujan sedang, lebat. Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Kepulauan Riau, Jambi, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung, Lampung, Banten, DKI Jakarta, Jawa Tengah, Daerah Istimewa Yogyakarta, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat Daya, Papua Barat, Papua Tengah, Papua Pegunungan. Level, siaga, hujan lebat, sangat lebat. Bengkulu, Jawa Barat, Jawa Timur, Papua Selatan, peringatan dini angin kencang. Banten, Jawa Barat, Kepulauan Riau, peringatan dini 7 November 2025. Level, waspada, hujan sedang, lebat. Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Jambi, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung, Bengkulu, Lampung, Banten, DKI Jakarta, Daerah Istimewa Yogyakarta, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, Papua Tengah, Papua Selatan. Level, siaga, hujan lebat, sangat lebat. Jawa Barat, Jawa Tengah, Papua Pegunungan. Peringatan dini angin kencang. Aceh, Jawa Barat, Lampung, Sulawesi Utara,